Dziko lapansi likukumana ndi zovuta. Vuto lomwe silinaone likubwera, vuto lomwe sitingathe kuliletsa, chiopsezo chosadziwika chochokera kumlengalenga chikubwera, chikoka chakunja cha chilengedwe chimayambitsa kusintha kwa dziko lapansi. Pakatikati pamakhala misala, masoka pa dziko lapansi akuchulukirachulukira, ndipo ndife osakonzekera konse. Dziko lapansi lagawanika, ena amafuna kutupikisa, ena amafuna kumenyana, ena amafuna kuthawa, koma palibe aliyense wa iwo amene angagwirizane pa zimene angachite kuti apewe ngozi ya pa dziko lonse yomwe ikubwera, yomwe ingawononge chitukuko chonse. Njira yokhayo yothetsera chiopsezochi ndi kugwirizanitsa asayansi apamwamba kwambiri pa dziko lonse lapansi. Koma mdziko limene nkhondo ndi mphamvu zili m'malamulo okha, zimenezi sizingatheke. Pali ndondomeko A ndi ndondomeko B, koma mapulani onsewa ndi oopsa. Mapulani onse awiriwa ndi osatsimikizika. Mapulani onsewa amafuna mtengo umene uzasinthe miyoyo yathu ndi tsogolo la anthu kwamuyaya. Yakwana nthawi yolipira mitengo. Disembala 2, Mavuto pa dziko lonse. Udindo onani pa creativesociety.com. Tsopano ndi nthawi yanu yoti muchitepo kanthu.